Whaafafonga I TALAFOU o le TUAP I lunga o anala leo 5 wha o amo, wha mo tasi o fitu tesi ma le wha, iwa tasi tesi ma le tasi, ma le wha mo iwa lua tesi ma le tasi. Ma lunga o le sino mai ngoa iai I lunga o le TUAP Facebook page, ma le ala ata le Mālō o le TV iwa. Le si whafonga o Samoa, le TUAP. E fia lava toe whaatalo whaatu li nei TAEAO, au si mai alau whaafafonga I tātou TALAFOU. Ua atoa le tolu māsina talu ona pepesi le fûlû I te tonu o le atunu o. Aina whaato ailoa I le tolu I le vaiaso talu ai. Ua amata ona si itia le fuainu mera o Tagata ua avea. I whaamaumaunga māsani ale Matagaluega o le Soifua Malōlōina. E a whelua se lau le awhai o I lātou e maua I le fûlû I le vaiaso. Salongoina le pulenga e le foma I whaapitoa mo fanau. E se lau 5 fanau ua avatu I te tonu o le whalamai I le ASO e tasi. O lona winga ua iai le whaafita auli ma ua whaingatai le au whaingaluega o na taliatu I le au whai o tamaite e taun ua atu I le whalemai. O whaamaumaunga le Matagaluega mai le whaai unga o le masina o mati. E 5 se lau se fulmaleiva fanau sa avea. Pe tai o le vaiaso na te enei. Ua o atu I le afe 5 se lau le awhai o tamaiti, ua o atu I le whalemai. E fitu se fulu whanau sa tau fia I le whalemai I le vaiaso na te enei. E na o le 5 se fulu whamoenga I le vaenga mo whanau. O le mafuanga leo wa tau fia I nisi o whanau I nisi o vaenga e tau fia I ngā se ngaso I le whalemai. Whaatasi ai ma le whaonga ina o whalemai whaaitu Mālō. Pe a whai e lata I ai, ona ua le lava moenga I le whalemai tele I mototua. Walu I lunga le numero e tamaiti e tau fia, ma o se popolega I le Matagaluega o le Soifua Malōlōina. Mai le fitu se fulu whanau sa tau fia I le whalemai I le vaiaso na te enei, ua whaamauina e tolu se fulu whanau, e whaisi na onga I le aafia I le fulu. Tangi mai e foi la le au whaingaluega, a mea tau ngai foi. Na tau sanga se te puni o a onga. Wa foi a iloa te puni a onga ua tau whaifalai titia I lalo le spread o le infection. Spread of flu. Ia esa matu mana o lava e fo nei e hau pe lava fai no mela. E wange I rush fo le punia onga me fa pena. Ia le la o mo fa mau le flu. E sa o lava o fa to ruina le fai no mela. O e o mau le flu. Le potia mai tele o tato fa mai fa pena fo into tua. Le fa atonu sile le Matagaluega o le Soifua Malōlōina. Ya ai ono Dr. Leoleo Roma ilana wheloa inga ma le autu stala I le asona nafi. Na whaamaunia mai fo I le whaatonu sili sa tu ina atu le tālo sanga I le Kapeneta. Ina ia toe whaawau pea tu uanga o ngā mo le isi vaiaso. Ina ia whaaiti ai le pepesi o le whaamai. O le alu ilalo le numera o le afsosoani fo I le au whaingaluega. I le tali atu I le taimi e sulu whai atu ai le atunu o Mosef sosoani. Ua whaamawina o le tuainga o le influenza B, o lo pepesi le atunu o, e mawhai o na mali ni wai Tagata, pe a whai e lewa ai e se fo mai. Whaamaunga le Soifua Malōlōina ua o atu I le lua afe wha se lau whaatasi, le au whai o Tagata ua avea, mai o mai le taiminei, I le ai se isi ua whaamawina ua maliu I le fûlû. O le a whaawau na Mālō matapunia o ngā uma a matamai le aso mua o me lua whelua tolu, se I o I le aso 5 o me lua whelua tolu. E au fiai a o ngā amata a o ngā tūlanga lua makolisi maua le lunga. Ta ua le Matagaluega o a o ngā taalonga manganu o le a whaonga ina upenga ta whailangi TV Malaysia e tu ina tuai polo kalame mo whanau a o ngā. Ua whautuaina, le utangi o la patainga o puipui ngā whaasoifua Malōlōina, e au fiai tangata whaingaluenga uma le Matagaluega, o whaia o ngā uma e au fiai whaia o ngā le Mālō, whaia o ngā amata, a o ngā tūlanga lua, makolisi maua lunga. Ua whautuaina le whaiua talifofonga I taimi uma I te tonu o Ofisa ma fale a o ngā, I e tausisia I taimi uma le whaatinoina o puipui ngā māsani, ua whautuaina mo le Soifua Malōlōina lau tele. Whaatasi ai, ma le tausisia o le vā maisi Tagata I taimi uma. Ua whautuaina a o ngā uma na a mata I le vaiaso nei mo le kuata lua, e tatau o na tāpunia I le vaiaso fou. O loo iai le popolega o le Matagaluega o le Soifua Malōlōina,
Ono le pepesi o le fûlû i le taiminei ai o le ua pepesi le misela i America Samoa. Peitai ele o lava le tātou au faigaluega. O le mafuaaga lea ua faia ia tātou fautuaga mo fe malanga inga i le vama le territory ai le ai se manatu e taofia faiga malanga. Na tāua le faatonusili o le Soifua Malōlōina ia ai ono Dr. Leoleo Roma e ia le faasalalaunga le Matagaluega sa tuuina atu mo fomai le o faigaluega i totonu o le Matagaluega i le teminei. E mawhai ai ona faigaluega faavaitaimi i le lua i le tolu aso le vaiaso. Ona ua mātauina e le itaina le fitu i le TAEAO ai ua atoa le 50 o ngase. Pese ila mena e kamwhai. E mai se forma e amaka lako tiutele fiku kalvaru TAEAO. Tau whainga e presel te maat lea. Pese ila menga lenga lenga advertise. Ia, wa koa ngirfia. Ko vasa whawa aso. Ele ase si wa plai mai. Ele oiloa le mafuaanga ele fia tu si talo sanga ai mai mai tua e ngā lulue. E ui olo iaina i fanau e fitu i le valu e whau mai lea o ngā whaafo mai. Peitai e le mawhaiona ngā whatia le atunuu o nei to atele. O lona winga o le a whaasalalau a vanoa i si atunuu o le lalolangi. O lo sa ilia pea le Matagaluega o Leoleo Falepuipui ma Ola Toe Fuataina. Le tangata lo o māsalomia sa ia whaatupuina le mu i le fale sa avea. Ma Ofisa o le Asosi o tangata faigaluega le Mālō po o le pisa a i funga lei. O le tangata pe ona ta o le komisina o Leoleo ia awa paaulo i tino Filipo sa tuli ona whaasalanga i le Falepuipui. Ia o kaka hoi o lewa ngaola leo ranga ngia sola ama Leoleo. So mera nga le ka milo e hoi Matagaluega o lo faifoile le ngaluega whapitoa Matagaluega. Tau foi e sa ilia mele li pangtane le sa pangta. Ia atonu ia manino i tūranga le tusai ma le fale o pisa a le namu. O lea pangota sa tuli ona whaasalanga i le Falepuipui i mōlianga o le ngaoi. Tale pe fale ma fuala au whaasaina ma sa maangalo mai le palola. Ua a Matagaluega le Matagaluega o Leoleo Falepuipui ma Ola Toe Fuataina. E vaava ai po fea tonu no fuanga le taulanga e whaatutuwai me poeata. E o mai le taiminei e le taunu o mai lava le whauwhautua whaapitoa mai le Mālō au se tālia. Sa fuafua e taunu o mai e whaatino le Ngaluega. Pei ona saunu ai le komisina o Leoleo Falepuipui ma Ola Toe Fuataina. Ia au apa au longo i tino Filipo ia tātou TALAFOU. So a pele ka mo mai e kol so tenta Australia ia la faari lo ia Ngaluega Matagaluega nga faking. Ia mai lo foi pe malili ia fofo ia Australia no fonga ia o manatu Matagaluega nga kala fia nga yung faku ia ke mo sia. Saunoa le komisina e tele me poeata o le a whaatutu i no fuanga ese o le taulanga. O vaenga o tāpena nga umo le tātou tali ngā Mālō. E le fono a taitai o Mālō le taupulenga e le tausanga fou. TALAFOU nā mōli nei TAEAO, tātou filoa i le tāur se fulu ma le lua i la wauli, mō se iso nā wha au poponga. Whaafafonga i TALAFOU a le 2AP i lunga o anala leo 5 o amo, wha mō tasi o fitu tesi ma le wha, iwa tasi tesi ma le tasi, ma le wha mō iwa lua tesi ma le tasi. Malunga o le sino mai ngoa i ai i lunga o le 2AP Facebook page, ma le ala ata le Mālō le TV iwa. Le silfafonga o Samoa, le 2AP.